saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo kana watinda nesa, mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, na kana kĩwĩoo kyaku kĩendee o nesa kũvikĩa vau. Twĩ mwendonĩ wa saa 1 wa wĩoo, masaa ma Africa ya umĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kĩla kyakĩtĩka kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo. Ũmũnthĩ twĩ wa kana, matukũ nĩ 26, mweinĩ wa kelĩ, mwakanĩ wa 2026. Nĩtwe Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Sharon Ndinda aalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Na kwa oyu, twambe ũkwata amwe katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Gavana wa Ilovi Johnson Sakaja kũendeea kũtetea ngwatanĩo yake na silikalĩ ya katĩ. President Ruto kũkũlya maovisaa ma mayela maiketĩkĩle kũaanw'a mĩsinginĩ ya kĩ-mbaĩ. Amwe ma alimũ Yatta kũandamana na kũvinga maovisi ma KNUT maileana na ũtongoi wa mwandĩki mũnene. Na aũme elĩ Kitui kũkũnwa mũno nĩ ene nthĩ makitanĩw'a mayũya syũma sya ituĩ sya sitima. Vilingi wa maũvoo. Kalivũ nĩ ũmanyĩthye, ĩndĩ tũtanamba ũlika nthĩnĩ wa ũvilingi, nĩenda twambĩe na ĩkũlyo yitũ, o tondũ twĩkaa kĩla mũthenya. Ũmũnthĩ tũkũlĩtye, nũkũĩkĩĩa kana syama sya kĩũteti nĩsiũtwaĩĩsya mũthũngũlũlo kana mũkyũjo wĩna ũw'o na umĩlu nthĩnĩ wa kwĩyũmbanĩsya ũsakũani mũnene wa mwaka tũendete? Nũkũĩkĩĩa kana syama sya kĩũteti nĩsiũtwaĩĩsya mũthũngũlũlo kana mũkyũjo wĩna ũw'o na umĩlu nthĩnĩ wa kwĩyũmbanĩsya ũsakũani mũnene tũendete wa 2027? Tũma ũtũmani waku wa yĩĩ kana aiee na ũelesyo waku kwĩsĩla namba ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, 23915. Ambĩĩa na ndeto Mũtongoi TV, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, Facebook Mũtongoi TV na YouTube Mũtongoi TV stroke FM Official. Twambĩĩe. Gavana wa kaunti ya Ilovi Johnson Sakaja nĩwaendeea kũtetea wĩw'ano wa kũthũkũma ĩmwe nthĩnĩ wa maũthũkũmi amwe kauntinĩ ya Ilovi katĩ wa silikalĩ nene na ĩla ya kaunti ĩsu. Sakaja avikĩte mbee wa nzama ya silikalĩ sya mĩtiũko kana devolution mbungenĩ ya Senate ĩla ĩtongoew'e nĩ seneta wa Wajir Mohamed Abbas Sheikh, nĩwaweta kana silikalĩ yake yĩendeeye na ũthũkũmi wayo o ta tene vate kũlikĩĩlwa nĩ silikalĩ nene. Amemba ma nzama ĩno nĩmoloota mavũthi nthĩnĩ wa wĩw'ano ũũ, mayasya kana ĩseso yĩĩ yĩnaatĩĩa nzĩa ila syaĩlĩte na vala ene nthĩ matanaaumya mawoni moo. Mwaka mweũ nĩwo ũkũtwambĩĩsya vilingi wa maũvoo na ĩlivoti. Na Johnson Sakaja avikĩte mbee wa nzama ĩno ya silikalĩ sya mĩtiũko mbungenĩ ya Senate nĩwekũmbĩlwa nĩ maũkũlyo mavyũ kuma kũla kwĩ maseneta nĩkĩ kĩtumi silikalĩ yake na ĩla ya katĩ ĩtanekonia ene nthĩ ĩsesonĩ ya wĩw'ano wa silikalĩ ithi ilĩ kwĩthĩwa syĩthũkũma vamwe. I've seen the schedule that has been published for now, the public participation. The people of Nairobi are supposed to undertake that public participation tomorrow. Actually, it starts today at Charter Hall and then Friday in the constituencies. This is an egregious violation of the right of public participation, in my view, because you have already put pen to paper, Honorable Governor. And it is, you know, the courts in Kenya have already ruled that when the constitution requires public participation, it has to be meaningful. It cannot be a cosmetic exercise meant to rubber stamp. The public participation, I think, is just cosmetic. It's coming post signature. You know, the agreement has been done, it will take effect in 14 days, then we go to the people to ask them, "Do you agree with us?" I believe the public participation should have come before the agreement to be able to hear the views of the citizens of Nairobi County and also the committee. Gavana ũũ ayumbũla kana nĩvatonyeka wĩw'ano ũũ ũkekĩwa mawalyũku kethĩwa ene nthĩ nĩmekwĩthĩwa mainengane mawoni kĩvathũkany'o ĩũlũ waw'o. As a Senate, this is the advice that we are giving you. Governor, this thing is fraught with legal landmines. Shelve it and let's start afresh. We must see our views, whatever those views are, reflected in the final document. Now that you have signed the document, yeah, and you are taking it for participation, I mean, public participation for tomorrow. Yes. Today and tomorrow, it's ongoing. Yes, if people reject, what will be the consequences? We said we can amend the document. Amendment can be delete all the clauses. O na ũu wĩ o vo, Sakaja nĩwathingĩlĩlaa kana maũthũkũmi ma silikalĩ yake mayĩkwoswa nĩ silikalĩ nene, ĩndĩ wĩw'ano ũũ nũtetheesya maendeeo kũvikĩa ene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. What is your problem? Is it that you don't have enough capacity, manpower to do this work, or it is money? There is no transfer of functions. In this agreement, the national government will do its work and the county will do its work. This agreement is not to oversight county functions per se. Livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. President Doctor William Ruto kwĩ ũmũnthĩ nĩwatongoesya kyathĩ kya kũmina maũvundĩsyo kwa maovisa ma mayela kĩsionĩ kya Ruiru kauntinĩ ya Kiambu, na vala aineena nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ wakũlya maovisa aa maiketĩkĩle kũaanw'a mĩsinginĩ ya kĩ-mbaĩ na kũthũkũma nthĩ yoo vate kũekeea ngalĩko o na ĩmwe. Kavindanĩ kau, Ruto nĩwathuthya maovisa aa meyĩandĩkĩthye walanĩonĩ wa ũiiti wa SHA. Annet Mumo nũkũlivoti. Mũsumbĩ William Ruto nĩwakũlya maovisa ma volisi ma yela maiketĩkĩle kũaanw'a kwa mĩsingi ya mbaĩ na kũthũkũma nthĩ ya Kenya vate kũekea ngalĩko ĩmwe. Nawashauri, msikubali kugawanywa katika misingi ya ukabila ama dini ama tofauti zingine zote. Lazima tuwe wazalendo wa taifa letu la Kenya. Aineena Ruiru Kiambu kyathĩnĩ kya kũmina maũvundĩsyo kwa asikalĩ ma yela, mũsumbĩ nĩwakũlya kĩla mũvungwa andĩkĩthw'e walany'onĩ wa ũiiti wa SHA kũĩkĩĩthya awaa nĩwakwata ũiiti mwaĩlu ta Akenya ala angĩ. Mũsumbĩ ayathana kana kwambĩĩa mweinĩ wa thanthatũ mwakanĩ ũũ, silikalĩ nĩkwongela asikalĩ ma yela mĩsaala. It is my instruction that every prisoner must be enlisted in SHA so that whenever they get sick, they must receive as good medical attention as all of us. June mwaka huu tutakuwa na phase 3 ya kuongeza mishahara ya prison officers kama vile tunavyofanya katika zile services zingine. Vile vile, ninaelewa ya kwamba officers wengi wanaishi katika makazi ambayo ni duni. Kavindanĩ kau, Mũsumbĩ Ruto easya nĩumĩtye mwamũlo kwa mũvĩa mũnini wa waki wa nyũmba na mwĩana wa masoko kwaka nyũmba 28,000 kwondũ wa asikalĩ aa ma yela. In fulfillment of the government's commitment to the welfare of those who serve this nation, I have directed the State Department for Housing and Urban Development to build 28,000 institutional housing units for the Kenyan prisons. A dedicated portion will support the probation and aftercare system, ensuring our officers live in dignified and secure homes befitting their dedicated service. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Annet Mumo. Tũthi kaunti 001. Atongoi ma kyama kya Jubilee kauntinĩ ya Mombasa nĩmamaĩkĩĩthĩsya andũ onthe ala mena mea ma kũkitĩa ivĩla kĩvathũkany'o na tikiti wa kyama kĩu ũsakũanĩnĩ mũnene wa mwaka tũendete kana ĩseso ya mũthũngũlũlo ĩkatwaĩwa kwa nzĩa yĩna ũtheu na umĩlu. Aineena ĩtina wa kũtwaĩĩsya ũmbano na amwe ma ateti maovisinĩ ma Jubilee mũsyĩnĩ wa Mombasa, mwene kĩvĩla wa kyama kĩĩ kauntinĩ ĩsu na ũla nĩwe mũkwatanĩthya wa Jubilee ĩlembetanĩ ya kĩsũanĩ, Richard Barake, nĩwaweta kana kyama kĩĩ nĩkĩsomete masomo kumana na maseso ma vau ĩtina ma mũthũngũlũlo, na kwoou ĩvinda yĩĩ meũtwaĩĩsya ũndũ ũvaĩlĩte. Angelina Musee na ĩlivoti kwa wĩthĩano. Aineena kavindanĩ kala matwaĩĩsye kĩkalo kĩ mwanya na amemba ma kyama kĩĩ vaa kauntinĩ ya Mombasa, mwene kĩvĩla wa kyama kĩĩ kauntinĩ sya kĩsũanĩ Richard Barake nĩwaweta kana mũthũngũlũlo kana nominations sya kyama kĩĩ ikatwaĩwa kwa nzĩa ya umĩlu. Katika mazungumzo yetu, tumekuwa na mazungumzo marefu. Nimewahakikishia kwamba yale yote yalitokea nyuma, ambao nomination hazikufanyika vizuri, viongozi wetu wakuu, akiwemo party leader na presidential candidate Doctor Matiang'i, wamehimiza ya kwamba makosa hayo hayatawahi kutokea. Nĩwamaĩkĩĩthisye amemba ma kyama kĩĩ na ala makwĩthĩwa mayũkitĩa ivĩla kĩvathũkany'o sya kĩũteti kana kĩla kyatwaiwe ũsakũaninĩ mũvĩtu kĩikavikĩĩa kũsyokewa ĩngĩ. Chama kitatoa nomination kwa njia ambayo itakuwa very fair kwa kila mmoja. Hakuna mtu atapewa mapendeleo, hata awe ni mkuu wa chama kiwango, kwa ngazi yoyote. Because ile mchezo ilifanya last time ya watu kupatua certificate from someone's pocket, we don't want to repeat that game again, because Uhuru alisema mwenyewe, we need people to the ground to talk. Now we shall work together with the aspirants. Aspirant wote ambao wako Mombasa na wote ambao wanatarajia kuingia, wote watapatiwa equal playing ground. Na ule ambaye ataonyesha ushupavu wa kufanya kazi mzuri, tutamsupport wholeheartedly ili to capture the whole of Mombasa, to capture the whole of Coast, and to capture Kenya as a whole. Kwa sababu tunajua vizuri, one term is our policy organ. Now we are going to fix this country using our presidential candidate, Honorable Fred Okengo Matiang'i. Kavindanĩ kau, nĩmakũlya amemba ma kyama kĩĩ kũũngama ĩtina wa mũkitĩi wa kĩvĩla kya ũpresident ungu wa kyama kĩĩ Fred Matiang'i, maĩ makũlya mavikĩĩe kũlika isionĩ na kũmũkũnĩa campaign. Na kura ni kina mama, na kina mama wako tayari tupeperushe bendera yetu ya Jubilee, kwa sababu the other time tuliona tumeonewa, lakini this time kama president wetu mwenyewe ambaye mtakiwa amesema kura hazitaibiwa, basi mimi nina imani Coast nzima itakuwa red na itakuwa ni Jubilee. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũkele mbetanĩ ya Ũkamba na twĩthi kaunti namba 16. Amwe ma alimũ sub-kauntinĩ ya Yatta kwĩ ũmũnthĩ nĩmatwaĩĩsye mĩatĩanĩo nginya maovisinĩ ma ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma alimũ, KNUT, sub-kauntinĩ ĩsu na kũvinga maovisi asu maiweta kwĩtha mate eanĩe nĩ ũtongoi wa oyu wa mwandĩki mũnene wa ngwatanĩo ĩsu Michael Kasimba Ngũi. Maineena nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo ĩno, alimũ aa nĩmenda ovisi mũnene wa KNUT vaa Kenya kũlikĩla katĩ thĩna ũsu, maiweta kwambĩĩa mwei twathi mayĩtĩkĩla ovisi ũsu kũendeea na kũtongoew'a nĩ mũtongoi matekwenda. Mũsaũ Ben Mark na ĩlivota. Maineena ĩtina wa kũvinga maovisi ma KNUT vaa Yatta, alimũ aya nĩmamwenda ovisi mũnene wa ngwatanĩo ya alimũ KNUT vaa Kenya kũlikĩlĩĩla thĩna woo, vala maweta kuma mwainĩ twathi mayĩtĩkĩla ovisi ũũ kũendeea kũvingũa kethĩwa kĩĩo kyoo kĩyĩthukĩĩw'a. We want the national team to look at our grievances and listen to the teachers, what they want from the ground, not to be sided on one man. This branch is not one man's affair. It is teachers' affair. And that is what we want, starting from March. We don't want this office to be opened. That is what we have declared. So teachers, as we go back to after Mint to work, we should go and tell their teachers we don't have KNUT office in Yatta to be opened. O ta ũu nĩmaweta kwĩtha mataakwata haki ũsakũaninĩ mũvĩtu wa KNUT, maiweta no nginya mũandĩki wa oyu aume ovisinĩ, na ta alimũ nĩmaĩlĩte kũnengwa mwanya masakũe mũandĩki mũnene ũla mekwenda. Tuko hapa tunapigania haki yetu kama walimu, walimu wa KNUT, kwa sababu hatukupewa haki yetu ya kufanya uchaguzi wa katibu wa Yatta Masinga branch. Ni ombi letu uongozi wa KNUT wa national level utupe haki yetu, tupewe nafasi ya kufanya uchaguzi tena, ama anayeshikilia afisi kwa sasa, Michael Kasimba Ngui, aondoke. Ĩngĩ nĩmaweta kana mũandĩki wa oyu ndaĩlĩte kwĩtha aimatongoesya, kwa kwĩtha atiĩte wĩa mwakanĩ wa 2017, no kana kũkitĩa kĩvĩla kya ũmbunge mwakanĩ ũsu. The person who has been serving and is currently taking office by crooked ways is not a teacher. And we, the professionals, are organized body which needs to be led by one of us. His continued participation in the union leadership activities for 7 good years after resignation is therefore unconstitutional and unlawful. Ngalĩkonĩ yake, Michael Kasimba nĩwaweta ala matwaĩĩsye mĩatĩanĩo ya ũmũnthĩ ti alimũ ĩndĩ nĩ nguthu yĩ ndĩve, na mĩatĩanĩo ya ũmũnthĩ yothothetwe nĩ siasa, na mũno mũno nĩ atongoi ala mateendaa ũkitĩa kĩvĩla kya kĩũteti ũsakũaninĩ mũnene wa 2027. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Livoti ĩsu ya Mũsaũ yĩtũtũma nthĩnĩ wa ũthyũmũo mũkuvĩ, tũsembe matukanĩ na ngũsyokethya na maũvoo mbeange. Ĩndĩ ndaendete, nĩenda kũlilikany'a ĩkũlyo yitũ ya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na vala tũkũlĩtye kana nũkũĩkĩĩa kana syama sya kĩũteti nĩsyũtwaĩĩsya mũthũngũlũlo wa syama kana mũchujo wĩna ũw'o na umĩlu nthĩnĩ wa kwĩyũmbanĩsya ũsakũani mũnene tũendete. Nũkũĩkĩĩa kana syama sya kĩũteti nĩsyũtwaĩĩsya mũthũngũlũlo kana mũchujo wĩna ũw'o na umĩlu nthĩnĩ wa kwĩyũmbanĩsya ũsakũani mũnene tũendete? Ũtũmani waku nĩ kwa 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Ũtũmĩte ũtũmani wa yĩĩ kana aiee na ũelesyo waku. Na o ĩngĩ mĩtandaonĩ yitũ ya mũkũmũkanĩlye, Facebook Mũtongoi TV na YouTube Mũtongoi TV, Smoke FM Official. Na yu nĩenda ũsoma ũtũmani ũmwe kwĩsĩla 23915. Ũno yasya, woni wakwa nĩngwĩtĩkĩla ũnyuvani ũkethĩwa wĩna umĩlu ethĩwa makoosa andũ aĩkĩĩku. Nĩ Paul Ndunda kuma Masinga. Naku wĩasya ata? Nĩnzyokethetye ĩtina wa ndatĩka o nini. Twauma ũthyũmũonĩ, maũvoo mbeange nĩ mokĩte. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakooa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Ketha ndũthĩna ndũke, nĩ kyavaitũ uitwe. Mbaitũ twaakengwa, tũkavaisya syĩndũ sya lato mũnene, tũimantha ũiiti tũteũtetheka. Ĩndĩ yu, maũndũ aa nĩmaumisye mũthya vaa Nature Vital Wellness Center, ungu wa Doctor Simon Kitusawa. Twĩ vaa kũĩkĩĩthya nĩmwakwata ũiiti wa w'o na ũte ũthũ na mwĩĩ waku. Na ĩndĩ kĩtuminĩ kĩu, wa kelĩ wa matukũ 24, tũketha tũiitĩa Nungunĩ, vau Ũlĩlĩnzĩ Petrol Station, na wa thanthatũ wa matukũ 28, tũketha Kambu, vau Sidamu Hotel Lounge, vaa Nature Vital Wellness Center. Tũithongelasya SHA kana kũkimĩa andũ mĩtĩ. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee kana ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833 kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Nature Vital Wellness Center, your home of total wellness. Nũkũtetheka na ũiiti mwaĩlu. Chandu Bright School nĩ sukulu wĩ na ũtaalamu wa kĩsomo kya matukũ aa kya CBC na CBE kuma pre-unit, primary na junior school. Chandu Bright School nĩ ya mĩvaĩ yonthe, yaani nĩ ya ivĩsĩ na eĩtu, na mwana no asome aikoma sukulu kana akasoma aiĩnũka. Sukulu wa Chandu Bright School wĩ vandũ ve laisi kũvikĩka, nũndũ wĩ lelũnĩ wa kuma Kathianĩ kwelekela Kangundo, kĩlomita ta 2.5 kuma sokonĩ wa Kathianĩ. Kuma mwaka wa 2014, sukulu wa Chandu Bright School nĩũandĩkĩthĩtye maũsũngĩo maseo vyũ nthĩnĩ wa mĩtiani ya KCPE, o na nthĩnĩ wa mĩtiani ya KJSEA ĩla ĩnatwaiwe 2025, mbee wa syana 40 inakwatie maksi 70 ĩũlũ wa 72, vala inekwatĩie myanya nthĩnĩ wa masukulu maseo ma senior schools. ICT lab sitũ syĩna tablet sianĩĩe kĩla kana. Science lab sitũ nĩ sya kĩ-ũmũnthĩ, twĩna swimming pool, na twĩna mũũnda wa kũsomethya syana ũtaalamu wa nĩma ya matukũ aa. Mwĩana wa mwana nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku, na nĩkyo twĩna iwanza nzeo na alimũ mena ũtũĩka wa kũvundĩsya syana maũndũ ma mathaũ, kũea inengo, na kũvundĩsya syana mwĩkalo mũseo wa maisha, nĩ kana ayuma sukulu ethe e mũndũ wa kũtethya kĩsio na nthĩ yonthe. Neena na Chandu Bright School kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0705234763. Chandu Bright School, Oasis of Excellence. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic, ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya, nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 23 mwei wa kelĩ twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic wa Kyũla sivitalĩ, o ĩngĩ wa kwambĩlĩlya ũsu wa matukũ 23 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ kũthengeanĩa na ATM ya Equity, wa kelĩ matukũ 24 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na East Ma Supermarket, wa katatũ matukũ 25 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumat Supermarket, wa kana matukũ 26 twĩ Red Car Mall ĩtina wa Intel Bookshop, nduka namba 28 kũthengeana na stage ya Probox ya Mbitinĩ, wa katano matukũ 27 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Automat Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 28 twĩ Mlolongo 3Ds Hotel kũthengeanĩa na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Kalivũ nĩendee na kũmanyĩthya saa 1 wa wĩoo ũtilĩkĩte ndatĩka 24. Aũme elĩ ma ũkũũ wa katĩkatĩ nĩmakũnwa mũno nĩ ene nthĩ mũsyĩnĩ wa Kitui ĩtina wamo kũkwatĩkana maendee kũtila imwe sya syũma kuma ituĩnĩ sya sitima makaithoosye ta syũma ila ngũũ kana scrap metal. Mũũngamĩi wa ward ya Kitui Township Gibson Kathoka nĩwathuthya athooi ma syũma ii ngũũ methĩwe na mavalũa ma ũthũkũmi kana licenses na kũĩkĩĩthasya nĩmamanya umo wa syũma ila meũthooa. Namo makivũ mayendeka kũthũkũma me mũamba na ene nthĩ kũsũvĩa malĩ ya silikalĩ. Onesmus Kyalo nĩ livota witũ kuma kaunti namba 15 Kitui. Anake aa me kwambĩnĩ nĩ ene nthĩ kavindanĩ kala meũkua ituĩ sya taa sya lelũnĩ kĩsionĩ kya Kalundu vaa mũsyĩnĩ wa Kitui, vala malasimĩthw'a mamine kũkua ituĩ isu ta ũkũsĩ nĩ ene nthĩ, na vala matata kũkua ituĩ isu monetwe kaũ mũnene nĩ ene nthĩ na ala mena ũthatu mwingĩ. Kwĩanana na ward administrator wa Township Ward, Gibson Kathoka, nĩwaweta kana ũũ nĩ ũkũsĩ wa kwĩana kwa angangany'a ala makwananga malĩ ya ene nthĩ na kũtuma silikalĩ ĩlika ngalama nene ĩitũngĩa mĩradi ĩla ĩendee na kwanangwa. Kwĩ mũthenya wa ũmũnthĩ nĩnakwata ripoti kana ve aũme mendee na ũkua syũma ii sitũ sya street light ila twĩkĩte ta county government, na nĩnavika vo kũka kũkũsĩĩa, na nĩtwakitia mendee na ũkua na twamanenge punishment, tukawaambia wang'oe yote, kĩtũumĩte vu maele kuma vano. Tutakuwa tunawapeleka polisi. After that, tumesema wasifanyiwe chochote na wananchi. Kathoka nĩwendaa akũni ma viasala sya syũma ngũũ vaa mũsyĩnĩ wa Kitui kwĩthĩa na license o ũndũ ũmwe na kũmanya umo wa syũma ila maũthoesw'e nĩ ene nthĩ, vala wakũlya silikalĩ kũĩkĩĩthya nĩyĩsĩ ala meũtwaĩsya viasala ya syũma ngũũ Kitui, no kana kwĩthĩwa matonya kũmanya vala wanangĩko weekwa matonya kũlatya ũkũsĩ. Na hii imekuwa ni mambo inaendelea katika hii ward ya Township, specifically hapa Town Village. Ukienda Kitui School utapata fence imeenda yote, wameng'oa yote, wameenda wamepiga hizo vikingi, wametoa chuma, na hii imekuwa ndio kazi ya vijana yenye inaendelea saa hii. So ile wito na naweza himiza wananchi, mkipata mtu anafanya kitu kama hiyo, wapige ripoti, wapige ripoti either kwa polisi, kwa chief, ama kwa ofisi yangu, na tutakuwa tuna deal na wao. Ene nthĩ namo nĩmakũlw'a kwĩthĩwa me metho na kũkũna livoti ĩla moona angangany'a mena mĩtuo ya kwananga malĩ ya ene nthĩ mbee wa kũmosea matambya. Kwa serikali, kuna hao watu wananunua chuma, shida imekuwa hapo. Ukienda Kalundu, uende kwa Nyumo, ukienda Kunda Kindu, kuna watu wako huko wananunua chuma. Ile shida mingi tuko nayo ni hao watu wananunua, sababu vijana wanang'oa na wanawapelekea, wananunua bila kuuliza hii vitu, hii mali umetoa wapi? Kwa hivyo tunataka kukuwe na leseni ama barua inaonyesha ile chuma umebeba, either kutoka kwa chief, ile kitu umebeba chuma unapeleka kuuza, inaonyeshwa vizuri mahali umetoa. Ripoti ya Vilingi wa Mauvoo kuma Kitui nĩ Onesmus Kyalo. MCA wa ward ya Tala, Jackson Ndaka, nĩwenda ene nthĩ kũĩmĩĩa ngwatanĩo na kwaĩlya mĩlati ya malelũ kĩsionĩ kya Katine vate kũvĩngĩĩsana na ene kandalasi ala manengetwe wĩa wa kũthũkũma kĩsionĩ kĩĩ. Ndaka aineena ĩtina wa kũkomana na ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ vamwe na mũvĩa wa malelũ ma ndũanĩ kana KeRRA, ũvonge wa Matũngũlũ, kũneenanĩsya ĩũlũ wa kũseũvya lelũ wa kuma Tala kũthi Syanthĩ, nĩwongela kana ve waĩlu ene nthĩ kũkwata mbau matambya ala mosetwe nĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ na ĩla ya katĩ kwaĩlya ndambũka isionĩ sya ndũanĩ. Mũtĩsya Boni nũkũlivoti. Jackson Ndaka aweta no nginya ene nthĩ makwatĩane na mwene kandalasi ũla ũnengetwe wĩa ũthũkũma lelũnĩ ũyũ kũĩkĩĩthya kana nĩweethĩwa ũte na mathĩna na ene nthĩ ala me malelũnĩ kũsonganga ũtee. Ethĩwa mathĩna ta aya makũsĩĩwe isio syĩ kĩvathũkany'o na kũvĩngĩĩsa maũndũ ma ũthũkũmi na mũno nthĩnĩ wa mĩlatĩ ya malelũ. Ekali ma Katine, it is now your turn. Ona matinga me ready ma County Government of Machakos, ĩla ũtongoew'e nĩ Excellency the Governor of Machakos, me twĩ na mbesa sya mauta, na nĩtwĩtha twĩ kũũ kĩla vandũ na surveyors sya county government syĩtha ikĩkĩa malelũ. Kwoou tumĩle kwa wingĩ, tũ support ovisi wa Mheshimiwa Mule na mũi support nĩ kenda twĩkĩe beacons isu na tũikwatĩanĩa na tũyĩtha na mũuo kavindanĩ kaa twĩtha tũiseũvĩw'a lelũ ũsu. Watinwa songaa na no kwa ndaĩa, nũndũ lelũ ndwaaũka ũkwĩthĩa nue wookie weethĩa lelũ. Kwoou mapu ĩla tũũtũmĩa, ndĩ ũmwe wĩ vaa ũmĩsolete, ĩsoletwe nĩ Survey of Kenya. Na vaa vai mũndũ wĩna custodian wa map is in Kenya, is only Survey of Kenya. Is the only custodian of the maps. So we have no interest, we have no vested interest, and we are not here to settle any personal vendettas here. Tũnengei mwanya lelũ ũseũvw'e. Mothũkũmi ta aya aweta kana metonyeka kwĩsĩla ngwatanĩo ya ene nthĩ na atongoi kĩvathũkany'o kũkĩthya maũndũ ta aya nĩmaĩla, na mũno mũno kũthengeesya ũthũkũmi kwĩ mwene nthĩ, kwĩthĩwa ene nthĩ mathiwe maũndũ kĩvathũkany'o namo atongoi mena watho ũthũkũma mwene nthĩ mũkũni wa kura. Mbee nĩ kwosa mwanya na kũka ũmũnthĩ twĩthe namo nĩ kenda twĩke public participation, nĩ kenda twambĩĩe phase 2 ya lelũ ũla umĩte kuma Tala High School ũkoka ũvĩta nginya sya nthĩ. Nĩ lelũ mweũ kuma nthĩ yoombwa ũtaaĩsĩlwa, yu nĩ ndwĩsĩlwa ya mbee. Na kamitii yonthe ya malelũ, ala moonie ve ũseo twĩkale nthĩ na ovisi wa kaunti kwĩsĩla our area MCA, Mister Ndaka, tũkwatĩanĩe ene nthĩ matonye kũtetheka. Amwe ma ene nthĩ ma isio ithi maweta ta methĩĩtwe na ĩvinda yũmũ nthĩnĩ wa ndambũka syoo, na kĩĩ kĩtetheesya kũkĩlya isio ithi kĩ ũkwati na kũsyaĩlya kwĩthwa ite na ndambũka mbaĩlu. Transport ya maloli ala makuaa mavia vaa nĩ kũtheea, na tũyĩthĩwa kware mbingĩ syakwamie nũndũ kũi na malelũ syambĩĩe ĩthĩwa itonya kwambĩĩa kwĩnzwa nĩ kenda wĩa wongeleke. Kwoou nthĩnĩ wa kĩsio kĩĩ Mbikavuvu, kwa kũlilikanwa kũu kwa twalilikanwa, twĩona kĩsio nĩkĩũkĩlaa na kĩyongeleka wĩa nũndũ. Kuma Matungulu, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, asyai nĩmakũlw'a kũsũvĩa amanyĩw'a kavindanĩ kaa kwĩna mbua na me ũthyũmũonĩ mũkuvĩ nĩ kana kũmetaana na mbanga na kũmekalya mĩtuonĩ myaĩlu. Ũũ nĩ kũatĩanĩa na director wa sukulu wa Compassion ungu wa kanisa wa AIC Kanzinwa Mumonĩ Mwingĩ ya Ĩũlũ, Joshua Mũtĩsya, vala yĩngĩ wawetaa ve vata silikalĩ kũnyaĩĩkya lĩu masukulunĩ kũtetheesya amanyĩw'a kumana na nzaa ĩla yĩkumbĩlĩte masukulu. Mũtĩsya aneena kavindanĩ kala watongoesya ĩseso ya kwĩkĩa amanyĩw'a kĩvathũkany'o sukulunĩ ũũ ngovia mbee wa kũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũmathangaasya kwĩkĩa kĩthito masomonĩ. Hosea Kĩmanzi na ĩlivoti. Aineena ĩtina wa kũtongoesya ĩseso ya kũlekya amanyĩw'a kũthi ũthũmũonĩ mũkuvĩ, Joshua Mũtĩsya, na ũla nĩwe director wa sukulu ũũ wa Compassion ungu wa kanisa wa AIC Kanzinwa, nĩwolotaa vata wa silikalĩ nene na ĩla ya kaunti kũkwatana kũnyaĩĩkĩsya amanyĩw'a lĩu masukulunĩ, aiweta kana kwĩna nzaa mbingĩ masukulunĩ kumana na ũnyivu wa mbua mbĩtu. Kũlya national government na county government, wetha nĩvatonyeka wĩthe nĩmatũngĩĩa maũndũ ma feeding program, nũndũ Akamba kũũ twĩkwatasya mbua, na mbua ndĩnoua nesa, na andũ maingĩ mena nzaa. Na no tũ appreciate etha government nĩtonya ũsupport andũ maitũ na lĩu na empowerment fund. Kavindanĩ kau, Mũtĩsya nĩwamendaa asyai kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũsũvĩa syana kavindanĩ kaa syĩ ũthũmũonĩ mũkuvĩ. Ũneeni wake ũikwatwa mbau nĩ mũnini wa kivu kĩsionĩ kĩĩ kya Kanzinwa Victor Kĩmanzi, vala waweta kana ta mũvĩa wa ũseseei me mũsitalĩnĩ wa mbee kũĩkĩĩthya ũsũvĩĩku wa syana ii. Syana nĩ sya break midterm, na nĩngũkũlya kĩla mũndũ wĩthĩe nĩwasũvĩa kana kake ĩvinda twana tũkwĩthĩa twĩ mũsyĩ, nĩ kana next week mosyoka sukulu makasyoke me sawa. Ĩvindanĩ ĩno twĩ nĩ ĩvinda ya mbua, na syana nĩsyathi midterm. Nĩtũkũkũlya wĩthĩa asyai nĩmasũvĩa syana ĩvindanĩ ta ĩno. Twĩ na ũkũsĩ mwaanu kana ve syana sinavikie kũlika ũsĩnĩ na kũna Ũsũene, na syavikĩa na kũthi, nĩ vole kwa andũ ma Ũsũene. But again, ndikwenda tũvikĩa kũsya mwana ĩvindanĩ ta ĩno, nũndũ syana nĩsyathi midterm. Nĩkũlya asyai onthe masũvĩe syana syĩkalike mbũsĩnĩ ila syĩ na kĩw'ũ, nĩ kana syana syũsyoka sukulu sisyoke syĩ mbima. O wĩ o vo, namo amwe ma asyai ma sukulu ũũ nĩmakathĩa sukulu ũũ wa Compassion mayasya ta ũũ. Tunasema hongera kwa walioanzisha huu mradi kwa sababu una manufaa mengi katika hii kijiji. Enjoy life to the fullest. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma va sukulunĩ wa Compassion Kanzinwa, Mumonĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Ĩũlũ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Twĩtiana na Hosea Kĩmanzi, tũkwatĩanĩe na Dan Mwongela, vala ũkũtũelesya kana mũvĩa wa kũthĩnĩkĩa inandũ sya ene nthĩ ila itiawa katika mĩvĩa yĩ kĩvathũkany'o ya silikalĩ ĩla andũ matiwa nĩ mathayũ moo, Unclaimed Financial Assets Authority, kana UFAA, nĩ ũmbanĩtye malĩ ya lato wa silingi bilioni 121 mbikĩa oyu. Ndeto isu syaumbũlwa nĩ mũandĩki mũnene mũvĩanĩ ũsu, Laban Malongo, kyathĩnĩ kya kũvingũa ovisi mweũ wa mũvĩa ũsu wa UFAA katika maovisi ma Huduma Center mũsyĩnĩ wa Masakũ. Nake mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa Huduma Capital Development, Doctor Jane Keira Mbuya, nĩwaelesya kana silikalĩ nĩyĩendee na kwaĩlya ũthũkũmi nthĩnĩ wa isese sya Huduma Center. Mwongela Dan, tũelesye. Mũandĩki ũũ mũnene mũveanĩ wa inandũ sya ene nthĩ kana Public Investment and Asset Management, Cyril Odede, ndanena vaa nza wa mwako wa Huduma Center ĩtina wa kwambĩlĩĩlya walany'o ũsu wa kũtetheesya ene nthĩ kũkwata malĩ yoo ĩla ĩtaaĩsa ndũa yĩendee na kũiwa nĩ silikalĩ. Nĩwaelesye kana yu metha maitetheesya ene nthĩ kũkwata malĩ yoo na kũolanga mĩendo ĩla manatambũkaa kuma isionĩ sya ndũanĩ na kũthi mũsyĩnĩ wa Ilovi. Almost 2 point, almost 3 billion of unclaimed assets are lying with the authority. So what we are encouraging wananchi is to come and claim those assets so that they can be paid. These assets do not belong to government. They belong to the wananchi of the Republic of Kenya. And this is what His Excellency is saying, so that we can support those who are at the bottom of the pyramid. So far, we've given 2.8 billion, call it 3 billion to Kenyans. But we still have a lot for you, waiting for you. So far, we've collected almost 41 billion in cash, and we also have 2 billion shares, and we value those shares is almost a tune of around 80 billion. So that's what we have as at now. O ĩvindanĩ yu nake mũandĩki mũnene mũveanĩ wa ũthũkũmi wa ene nthĩ, Doctor Jane Keira Mbunya, nĩwaelesya kana ũthũkũmi ũũ wa Huduma Center yu nĩwĩtha ndũtetheesya ene nthĩ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o ala methĩĩtwe maitambũka mĩendo mĩasa kũmantha ũthũkũmi wa silikalĩ. And as we all know, we are in the bottoms up economic transformation agenda. I am asking all the other MDAs that have not come forward to offer their services in the Huduma centers to do that, to bring services close to the mwananchi. Nĩ ũneeni ũla wananena wa CEO wa Huduma Center vaa nthĩ ya Kenya, Ben Kai, ndaelesye kana yu vetha na umĩlu na ene nthĩ kwĩtha matonya ũkwata malĩ yoo na mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana. We also have Huduma Mashinani, where we Huduma centers take services to citizens living in remote locations to provide services. We also have the Huduma online and mobile platforms, where service charters information for more than 250 MDAs can be accessed in this platform. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa mwako wa Huduma Center, kauntinĩ ya Masako. Livoti ya Mwongela ĩtũtũma nthĩnĩ wa ũthyũmũo ũngĩ mũkuvĩ, na ndiũlilikany'a ĩkũlyo yitũ ya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, nũkũĩkĩĩa kana syama sya kĩũteti nĩsiũtwaĩĩsya mũthũngũlũlo ũla wĩtawa mũchujo wĩna ũw'o na umĩlu nthĩnĩ wa kwĩyũmbanĩsya ũsakũani mũnene tũendete? Ũtũmani waku nĩ, kana ũtũmani waku wa yĩĩ kana aiee na ũelesyo waku nĩ kwa 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Ndũkathi vaasa, nũndũ twauma ũthyũmũonĩ ũũ mũkuvĩ, tũsyokethetye na maũvoo ma mũtongoi mathaũnĩ. Twĩ nake Rockefeller Mũtũa Kuzu. Nĩ kũmina kũmina. Kũmina kũmina. Kwaĩĩsya shughuli. Masaa ma kũsyoka makao. Nĩ kũingĩĩa. Nĩ kũingĩĩa. Na nũndũ wĩ o mũkwatanu, tiũtwaa o mbola mbaka ũvike. Tũingĩĩe. Nĩ kĩla wa kwambĩlĩĩlya nginya wa katano, kwambĩĩa saa 11 sya mawĩoonĩ kũvika saa 3 sya wĩoo. Tũingĩĩe vaa Mũtongoi FM. Chandu Bright School nĩ sukulu wĩna ũtaalamu wa kĩsomo kya matukũ aa kya CBC na CBE kuma pre-unit, primary na junior school. Chandu Bright School nĩ ya mĩvaĩ yonthe, yaani nĩ ya ivĩsĩ na eĩtu, na mwana no asome aikoma sukulu kana akasoma aiĩnũka. Sukulu wa Chandu Bright School wĩ vandũ ve laisi kũvikĩka, nũndũ wĩ lelũnĩ wa kuma Kathianĩ kwelekela Kangundo, kĩlomita ta 2.5 kuma sokonĩ wa Kathianĩ. Kuma mwaka wa 2014, sukulu wa Chandu Bright School nĩũandĩkĩthĩtye maũsũngĩo maseo vyũ nthĩnĩ wa mĩtiani ya KCPE, o na nthĩnĩ wa mĩtiani ya KJSEA ĩla ĩnatwaiwe 2025, mbee wa syana 40 inakwatie maksi 70 ĩũlũ wa 72, vala inekwatĩie myanya nthĩnĩ wa masukulu maseo ma senior schools. ICT lab sitũ syĩna tablet sianĩe kĩla kana. Science lab sitũ nĩ sya kĩũmũnthĩ, twĩna swimming pool, na twĩna mũũnda wa wa kũsomethya syana ũtaalamu wa nĩma ya matukũ aa. Mwĩana wa mwana nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku, na nĩkyo twĩ na iwanza nzeo na alimũ mena ũtũĩka wa kũvundĩsya syana maũndũ ma mathaũ, kũea inengo, na kũvundĩsya syana mwĩkalo mũseo wa maisha, nĩ kana ayuma sukulu ethe e mũndũ wa kũtethya kĩsio na nthĩ yonthe. Neena na Chandu Bright School kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0705234763. Chandu Bright School, Oasis of Excellence. Maũndũ maku tũmosaa na ũlitu ũla waĩlĩte. Aa nĩ vamwe na maũvoo ma kyeva. Yĩla wendee na kũĩa, twĩtĩkĩlye tũũkuĩe mũio wa kũmanyĩthya andũ na kũũvũthĩsya maũndũ maku ĩvindanĩ ya kyeva. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũelewa mũnyanya wa w'o nĩ ũla ũtaũtiaa yĩla wendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Tangasĩthya naitũ kĩmanyĩthya kya vata kana kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0792792553. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 23 mwei wa kelĩ twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic wa Kyũla sivitalĩ, o ĩngĩ wa kwambĩlĩlya ũsu wa matukũ 23 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ kũthengeanĩa na ATM ya Equity, wa kelĩ matukũ 24 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na East Ma Supermarket, wa katatũ matukũ 25 twĩ Matuu Stage kwa Kĩnatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumat Supermarket, wa kana matukũ 26 twĩ Red Car Mall ĩtina wa Intel Bookshop, nduka namba 28 kũthengeana na stage ya Probox ya Mbitinĩ, wa katano matukũ 27 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Automat Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 28 twĩ Mlolongo 3Ds Hotel kũthengeanĩa na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa Mũtongoi Mathaũnĩ. Ta kĩthĩo, ngũtambũkye nthĩnĩ wa iwanza syĩ kĩvathũkany'o na twĩ katina o vanini. Nyie nĩtwa Rockefeller Mutua, wendeew'a mbĩte Kuzo. Twambĩlĩlya na maũvoo vala kocha wa tene wa timu wa eĩtu wa Harambee Starlets va nthĩ ya Kenya kwa ĩsyĩtwa Richard Kanyi, yu easya ta wĩ na mũĩkĩĩo na kĩkosi kyu kavindanĩ kaa kĩkwĩyũmbanĩsya mathaũ ma WAFCON mwakanĩ ũũ. Nĩngũmbanĩsye a maũvoo. Kocha wa tene wa eĩtu ma Harambee Starlets Richard Akinyi yu easya ena mũĩkĩĩo kana mbilĩtu isu sya Harambee Starlets syĩthĩa syĩka nesa nthĩnĩ wa mathaũ ma WAFCON mwakanĩ ũũ wa 2026. Kanyi na ũla watongoeisye mbilĩtu isu kwambĩlĩlya mweinĩ wa nyanya mwakanĩ wa 2017 kũvikĩa mweinĩ wa katatũ mwakanĩ wa 2018, na ĩtinanĩ oselela eĩtu ma Thika Queens nthĩnĩ wa sisoni ya mwaka wa 2016-17 nthĩnĩ wa lingi ya aka ya vaa Kenya. Nũkathĩĩie vanene nzama ya kũũngamĩa mũvĩla wa maaũ vaa Kenya, FKF, na silikalĩ ya nthĩ ya Kenya kwa kũendeea na kũkwata mbau kĩkosi kĩu kya Harambee Starlets kavindanĩ kaa ka makwĩyũmbanĩsya mathaũ asu. Yu eĩtu asu meĩkwatĩwa kũthi nthĩ ya Abidjan wa thanthatũ ũkĩte nthĩnĩ wa mathaũ elĩ ma kĩũnyanya vala makakomana na Benin matukũ 2 ma mwei wa katatũ, na ĩtinanĩ maikatina na Ivory Coast matukũ 4 ma mwei ũsu. O ta ũu wĩ na mũĩkĩĩo mũndũ Richard